Saksa ia gitalgipa vlogna sakantina nambegipa salamko on·na namnikbea. Dingtangmancha somairangko da·ororo Garo Hills-o viral ong·enggipani gimin angaba janapatna kusi ong·bea. Guerang da·aro dam nom·engani gimin, guerang ra·jaengani gimin, guerangko bani baniko ra·baengachim, salbaengachim, ia dakgiparangko an·ching social media-rango niksona gita man·enga. Da·o March, April ong·pilaengjokoniba guerang ra·anirang komikenga. Re·anggipa bilsirangode, ian dakgipa bilsi jarangode guerang bon·angpilanirangko aro mahajonrangni dakpilnapaniko nika. Indiba ia bilside guerang ra·genchimoba 3000, 4000-an highest ong·enga. Ian dakgipa ra·anirangko nikna man·a aro guerangko basese ra·enga. Gue namgijarangkode, nom·arangkode, da·o ra·anirangkoba an·ching nikjaenga. Una an·ching maini gimin ra·jaengachim uko sing·ate nigenchimoba anga bang·a mahajonrango sing·ate nia, angaba skangrango business-rang ka·e roeming guerangko ra·paani gimin angaba bang·a mahajonrangkon ma·sia aro nambarrangba donga. Lokhipurni mahajonrang, Krisnaini mahajonrang, aro indake bano bano mahajon donga, Phulbari, Singimari indakgipani mahajonrangba donga. Uarangko anga ma·sia. Uni gimin anga mejao saksa mahajonko sing·ata aro mahajon angna phone ka·atengachim. Da·ororode maini gimin ia Garo Hills-ona re·bae guerangko badingjaengachim ine anga sing·aton, bisong aganata. Guwahatio dongen guerangko ra·na man·engana. Guwahatio donge bisong ba·chiko gue ra·baskaenga, uno donge business ka·na man·skaenga, Lokhipurni mahajon. Ia Guwahatirango donge guerangko ra·na man·engana. Aro mitamrangara Bhutanrangchiko ra·baenga. Bhutanrangchiko salbaenga, uchiko dam nom·e man·ana. Aro komi man·a an·chingoniko hisapatode. An·chingo dingtang dingtang korosrang, ramarango, jal·angrango nakta bang·batakon, uni a·sel uamang badia komibata uchiko ra·enga. Beben gimikan badiachiko ra·o lap bang·bata uchikosa ra·gen, maina noksan ong·batede ra·jawa. Uni gimin gipin gipin biaprangchiko ra·bana man·ani gimin an·chingni guerangko komi ra·ekon. Mongsongbate da·ororo an·ching video-rang viral ong·ani nikenga, Bangladeshangniko ra·baengana ba bachi bachiko ra·baengana, ian dakgiparangkoba an·ching nikna man·a. Haida ong·enaba donga, uko an·ching agana gita man·ja. Maina jechikoba ra·bagen, ra·bana man·giparangde. Indiba iarangko an·ching check ka·na man·ode, aro indake an·ching border-rango name dake nia ong·ode, an·ching skatang ra·bana gita man·jagenchim ine an·ching nikatna man·gen. Ba border-rango maiba dake cha·ugipade je dakeba joton ka·aia. Maina jegita nitimgenchimba, jegita simsakgenchimba, nirokgenchimba, name dake nirokgenchimba, bakataba bakataba dake re·bagiparangba dongaia. Dingtang dingtang biaprang gita re·bagipaba dongaia. Jing jotnade name dake nitimnate man·ja, cha·ugipade. Je dakgipa niamko donoba cha·utelaigen. Rim·a man·oba cha·uaigen. Rim·a man·jaoba cha·uaigen. Iako dake cha·giparangde, cha·ugipako dake cha·gipade cha·uaigen. Uni gimin niamko dongenchimoba cha·uanikode dakaigen. Haida dake dakbani a·selan, gipin gipin biaprangchiko ra·bani a·selan da·ororo guerangni damrang komiako nikna man·gen. Ia guerang da·o damrang komia aro guerang dongangjaode, guerang ra·jaode manderangde neng·nikaniko man·gen. Da·o mongsongbate game cha·giparang, a·bri jolrangode ba plain-oba Garo Hills-ode mongsong ia guerangchisa man·e cha·enga, ia gue dongani a·selsa da·o tang·doaniko man·a ine angade nikna gita man·gen. Chingni chonmitingo chingni ma·aparangan ia guerang dongjani a·selan bang·a neng·nikaniko man·a. Ia chingni poraipaode tangka paisa chingna on·atnan man·ja, on·ataba dongja, chingade an·tangtangsa skulrangko re·a. Indake poraipa cha·agri ring·agrisa poraia. Indiba da·ororode ia gue bagan dongani a·sel dedrangko poraitanengo, dingtang dingtang skul namgiparangosa monthly fees gamesa, da·ode dedrangrangko poraitenga aro poraitan baksa ma·pangba dongtimesa, salanti cha·a ringanirangko on·pilesa, cha·ani ringani watatpilesa, da·ode dedrangko poraitenga. Ia poraitna gitara ia bagan bari dongani a·selsa man·enga aro dingtangmancha ia guerangni a·selsa da·o Garo Hills-o aditan tang·doaniko man·enga. Monthly fees, exam, admission fees, ian dakgiparangko lekka bantsa iarangko ra·na gitaba man·paenga. Indiba da·ororo ia guerang komiani a·sel, damrang komiani a·selba manderang namen down ong·aniko man·gen aro skulrango admission monthly fees dakarangko gamna gita sakbong sakdok bi·sarang dongobade neng·nikaniko man·chongmotgen ine angade nikna gita man·a. Da·on mongsongbate a·bri jolrango bang·bata biaprangon guerang ge·genchimba guerang sianganiko nikna man·a. Aro ia ching jolrangon niaibo guerang siaha, ianon dakpile gue bang·achim. Deba gue dongjaha, iarangko niataibo guerang siaha chipba. Iarang nikatenga. Aro iarango bang·en dongachim. Iano da·ode baita bag da·skarirang ino ia nok mangmango bag 50-rang bate man·achim, indiba da·o Gaskarirangde bag 16, 17-ranghan man·aijok. Ian dakgipa obostana soka. Ia Garo Hills-ode mongsongbate Garorangni tang·doanide A·chik jajrengni ia gue baganan ong·a. Gue baganon namen tang·doaniko man·a. Chingni chonmitingode ia gue baganan dongkujamitingode bang·en kosto ong·aniko man·a. Indiba da·o guerang palna man·jokode manderangni tang·doanirangko nikna man·a, nok jamrang rikanirangko nikna man·a, gari gora ra·anirangko nikna man·a, aro indake dingtang dingtang smartphone-rangko jakkalanikoba nikna man·a. Indi dakgipa damrangni bang·bo bree jakkalaniko nikna man·a. Ma·paoniko demand ka·e dingtang dingtang mobile-rangko ra·a nikna man·a. Maina gue bag sanin 5000, 6000 jokna. Uni gimin nokdang ge·san bag 30, 40, 50 dakgipakode man·tokaia. Uni gimin lak 3, lak 4-kode aramse bilsio kangalgipa manderangba man·ani gimin dedrangrangna ian dakgipa damrangniko ra·e on·naba neng·nikani dongja. Indiba da·ode niataibo, gimikon guerangba siangjok. Ia guerang sigenchimode Garo Hills namen down ong·aniko man·gen. Manderang neng·nikaniko man·chongmotgen. Bano hajira manjira dake janggi tanggen. Hajira on·giparangba indita mandinade banoni tangkako on·na gita man·gen. Da·ororo guerang dongpajagenchimba, gue donggijagiparangba, indake gue donggiparango hajira ka·napeba, gue akeba, bag system ka·eba janggi tangna gita man·achim. Indiba ia guerang dongjajokode an·chingni Garo Hills-ode namen neng·nikaniko man·genok. Aro namen down ong·aniko man·genok. Maina gimikon Garo Hills ong·a sipile gueko ge·aha. Aro Garo Hills gimikko gue ge·asen, haida ia gimikon gue ge·ani a·selan ia guerangba a·arang ran·eming siangpilengko nade chanchina man·a. Maina guenade bang·en chirangko nanga. Niaibo ja·tingonin dakpile a·ningchine su·motpile jadrisoani gimin. Ia dakgiparangde chi bang·en nanga. Garo Hills gimikon gue rarasajok. Dakeming buring bolgrimde dongjajok. Chi bang·en nangani gimin chikon man·piljaengako nikna man·a. Uni a·selan siengama guerang ma maiba dakgipa jongrang cha·ani a·selan siengama iako angade name dake ma·sija. Indiba an·tangni chanchianikon aganatna namnika. Ia guerang sitokani a·selan bang·a da·o tang·doanirangba tang·onpilaniko nikna gita man·enga. Indiba guerang donggenchim ong·ode da·o gita ra·e on·pagenchimode an·chingni nokdangrangde namen tang·doaniko man·genchim ine nikatna gita man·a. Da·o niate nibo guerangni sianganirangko, guerangni ian dakpile da·o bon·angtokengjok, siangtokengjok. Ia nibo, ia chingsongoba bang·en sijok, purongrong dakangjok, current post daktokengjok, am·bolna jakkaltokengjok. Ia niaibo anga am·bol sote donaniko mesokatna. Chingade guekon am·bol sotengjok. Nibo. Nigi am·bol sote sote donenga guekon. Iara guekon chingade am·bol sotenga. Wa·al su·enga nibo. Nigi gimik kamnan nok riknarangba chingade jakkalengjok. Bon·angtokengjok. Badiaba badiaba songrangsan guerang chu·gimik donganiko nikenga, indiba siangtokengjok an·ching Garo Hills-oba. Ia guerang siangjokode namen an·ching Garo Hills-ode neng·nikaniko man·chongmotgenok, dingtang dingtang baganrangko dake jakkalangde gue rarako dakagiparangchi neng·nikaniko man·gen. Unigimin an·chingde maikobarangde janggi tangani dingtang cholrangkode dakna gita nangenga. Damsanko an·chingde gue mangmangko dake an·chingde jringjrotna janggi tanggen iade ong·ja. Unigimin an·chingde bagan bari dakoba mingsanko dakode cholijawa, maikobarangde an·ching dakjapna gita nanggen. Indiba an·chingo a·a chia donga. An·ching Garo Hills-ode mongsongbate a·a dongjajokode, a·a dongjaode, chi dongjaode, mongsong an·ching janggi tangani neng·nikgipa ong·bata. Unigimin a·arang donganigimin an·ching iarangko name dake an·ching a·sal gnanggipa ong·atna nangenga aro an·ching uarango janggi tangna cholko dakna nanggipa ong·enga. Na·simang angni video-ko nigenchimode, gitalgipa mande ong·genchimode, na·simang like aro share, subscribe ka·atna gualpanabe. Pilakkon mitela.